Named. Look at that. What thing could affect them so? Quit tan horribile est. Non quaeton, non quaeton. The name cannot be said. Who are then those singers? Him that does sing then. Bogart. Become a heap. Mortis. He calls for the angel of death. No, Granada. He calls for the bones. She's an oracle. Hey! Valkyria! Vocat hominum. Admirum lunarum. She calls for men in number of them. Moons. Predicate. 13. The number of months in their year. She says 13 men must go. Som der moon. Hvem skal bli den første? Hvem vil være den første mann? Jeg ved den første mann. Hvem vil være den andre mann? Jeg vil være den andre mann. Hvem vil være den tredje mann? Den tredje mann. Nummer 13 må ikke være en fra nord. Araberen. Vi må sende araberen. She says the 13th man must be no Northman. What the hell are you saying? The 13th warrior is you.